Datuk Ambai. Oh, betul. Sungguh pun Datuk surang sajun nantai bau assalamualaikum di awah katu waalaikumsalam mengiriangi tando laki tu orang ba ugamu tando laki tu pengikut Nabi. Samo badalih ke kitab wari samo basuji ke kitabullah hadis Quran jadi pegangan nak dapat tali nan taguh tampik berpegang salamunya. Supaya suluh nak nyotonang samu turi barisan adat samu digonggam kato bonah salam tunjuk kana banyak. Bamulo kato jo bismillah alhamdulillah kita ucapkan puji syukur kepada Allah salawat dan salam kepada Nabi. Nabi Adam Nabi pertama, Siti Hawa manusia kedua, Nabi Muhammad Rasul pengunci dinabatkan Allah dalam surga diturunkan di tanah Mekah. Mangko taubat ampunan pada Allah maaf diminta kepada Datuk nan basamo ko malinti ambo dinarapi mengirai ambo dinarami anta tabacu dinan bana anta tasabi dinambukan. Ujung rundiang simpulan katu ambo merasu keyakinan dek rusuh mato tajelong dek gamang tangan gumantah nyampang telembai atah masuk dada tolong dek Datuk memiliakan. Mangko disombala sa Allah sa Muhammad sa bagindo Rasulullah nan bajunjongan angku-angku tiga jurai iola rajo dari Mekah balahan rajo Banuruhun sapian rajo Pulau Punjong daulat rajo alam Minangkabau. Minangkabau bapagabue adat bapagabu di baso balingkah sepanjang santun balingkong raso joparesu. Badabuh ambak memocah lalu katapian lalu menyesak kapas sirik nang kodo mati tatembak dibunuh palimo japun badia sadata dua datuk. Jo sungguh ambo meminta jon maaf baribu ampun kepada Datuk nambasamu tabi kepada orang banyak. Ko basu sumbang nanjo salah sasik nanjo gawa. Manembak ko indak menuju tangkai melantiang ko indak menuju tampuk santano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato gawa jo gewai ko basu. Jo somba gawa ambo japui jan maaf gewai ambo jalang salam ta'zim pemenang. Ambo nambukan cadiak pandai alim bukan ulama indak pengalaman rintang-rintangan sakadar dapik dik manyiman. Ko diadai mengupalang disarak jauh sekali ilmu bakurang-kurang ambo nanusah diutangi menyombah banana ulun pandai. Walau seandainya kambang bungo sarato tangkai tabang burung sarato sayuk ikan baronang joradainya namun ke Allah mengatakan. Barambui angin di Malaku menuju buki nalandai jania langit bak dibasuh hari nentorang-torang bentang sultan betua pulang makudu. Pihak kabadan diri ambo kok galak nyato dek jujai kok pai karena suruh tibo buli di pujuk urang cilaku di badan tubuh tagak patuh kanan tu sambari datuk ditibokan. Adapun sambah salam ambo tu pihak dia katui kok kini tak kalau masuk dahulu baik di musim masuk saisu sajak langit bersentak katih katiku bumi bersentak turun lawi secampak jalur tanah dari balon lelebah nan timbuh gunung Merapi. Lorong di niniak mayang kita asa usuh kalau dikaji di dalam sitambo lamu sapiah belahan tiga jurai. Sajurai ke Bandar Cino, sajurai ke Banuruhun, sajurai ke Pulau Aminangku. Pihak di Sultan Maharajo diraju taniat di dalam mati tercinta dalam kiro-kiro balaya nyo masu itu dia te danang nan sabuah cukui kecati bilang pandai. Dek lamu danang balaya di dalam lawi baharulah tampak lapi terkijok-kijok gunung suatu masu itu dia te puncak langgam puri banamu gunung Merapi. Sinan sirangka nambadangkang 100 buayo putih dagu di batu ampah putih di bukit patah tigo banamu la bukit siguntang-guntang. Di manu titik pelitu di balik telong nambah tali dari manu turun ini kita iyo di puncak gunung Merapi. Basentak turun ke bawah latibuh di gogok ampangan sinan ligundi nama selo sinan batarata sabalun bakarong dengan kampung sabalun bakoto jonagani. Masuk badeta deta upiah masuk bacawan panarahan. Dek lamu alam baputah urang bertambah kambang juo kemanakan menjadi banyak. Di buik sawah joladang di buik adat di karang undang di susun tangkai cik-cik dipaku ke tiang panjang makanan urang tiga luak mana lah luak nan tiga. Nan tuo luak tanah datah nan tengah luak agam nan bansu luak 50. Lalu karantau jo pasisih alam Surambi Sungai Pagu menuri bari Jebal Labe ada nan salilik Gunung Merapi seedaran Gunung Pasaman sajajaran sago jo singgalang seputaran talang jo kalinci. Dari Sirangka nembadangkang inggo buayo putih dagot sampai ke pintu Raju Ilyah durian ditakut Raju.
Si pisak pisau anyu sialang balantak basi inggo ayah babalik mudia sampai ke ambak nambah dabuh sa iliran batang sikilang inggo lawi nan sadidi rao jemapah inggo 100 gunung melintang pasisih banda 10 inggo tarata ayah hitam sampai ke Tanjung Samali. Awal bamulo katobona asah daulu tampe tunggu mulonyo niat kata kona lai ba asah coba mulo tunggu serpu ikut kini. Adat tetangguang bokek mama sorak nambori pada bapo utang wajib utang paralu utang kesalapan pakaronyo nan nampi jatuh kepada adat nan nampi jatuh kepada sarak kini disebut nan jatuh kepada adat. Kalau nan jatuh kepada adat nan pertama membalikan pakaian nan kedua mensaparanokan pakaian nan ketiga menjaput nan keempat mantakan. Dek andai pisakolamu dek manyang dengan tumbuh jika menimbang dia tiada tumbuh serupu ikut kini tumbuh ripik nan mantap. Latibo kami niniak jemama 100 ibu dengan bapu nan dari korong kampung Peetan latibo di korong kampung Datu. Tinggi tanggulah kami tinggi lata selo boleh lata simpu kota la sudah sedia je pinang la santoso minum. Go arah alas sepanjang jalan iriang kenola sepenuh labu arah iriang sepanjang jalan laba nambai sepenuh labu. La banyak korong nan talampau la banyak dusun nan talewati lari tarata tak tabacu dusun nagari ndak tasabui. Dek ba pakai japui joantah japui nyato nak tabau antah nyato nak tibo ko malah tibo kami di sekolah tibo jo adatnya mantah sampai ke rumah baulu jawi ambo jadatu batempu tapak jo mama. Jeko dili je marapulai dicali anak daronyo nan bak permato je pangarang urang mudo selenang dunia duduk di kursi kebesaran dengkong andam balik balah langkap 100 pangiriangnya nini mama semu di dalam. Pandang-pandang malah adik datuk dalian sakah marapulai memakai baju bala buye siba batanti balik balah langan batata banang makau salo menyalo banang ali. Bajawit bajemu sutu batandang mangku bakilin takana basimpai hilang dilakikan serawas sutu janggu baturap juo di tengah elo melo sak surang manjangka pucuk rapung. Di silau pulau anak narungnya dilakikan baju sutu barayun nan bau kiah bagaga menu selendang kain bakili badatak subang di pipi badariang galang di tangan buatan tukang jalan pandai kilek kemilik cahayu. Pihak Kadiri si marapulai kemanakan badan dek kami ke orang Sumado tibur. Kampung asah teratak tian pindah ke dusun alam lebah merantau ke dunia hayat. Umur cukui balialah sampai lapatui corai jemande congkang jo ibu dengan papu. Ganyo cubo balaya seorang ke pulau putaran masuk ke koto edaran zaman. Sajak ketik mudong mata menampuh gelambang iduk pasai dek riak pasakitan. Dipapa oleh suka duka lameh de ambang rago dunia menjadi buah pengalaman. Sama so ketik alun le godang tu di situ hati le kesonang nan pinta rasu kabuliah nan kondak rasu kabalaku. Ko elo utang memakai ko lama utang memakan malah direnyuk je parangai. Ta langsung ketik alun le godang talampung masuk kanak-kanak lai diasuh je didikan. Disuruh sekolah je mengaji, sekolah sudah kaji telatama kini menjadi orang dosa. Zaman remajah lanyo lalui niki baala pasakitan walau bak manu sangketonyo nan ba awu delo sangsang taunyo untuk karitaya obenya boke kadionyi. Bapi tunjuk malah datuk di sini, bapi tuah malah di situ. Nak jangan selalu bati godang nak tahu di langkah bapak tangisi. Pihak Kadiri si marapoleh itu kamanakan badan dek kami ke orang semando tibo de datuk dek ini orang ketik mudong mata. Umur nanalun setahun jagung darah nambalun setapuk pinang aja balun pandapik kurang ilmu balun layado. Kok taranca dinambukan kok tasabik dinan tidak tunjuk ajari pulau lah datuk. Rambakan jalan kanambona kalian labuh kanambaya kok lay elok retak tangannya singkik inyo kamaule kurang inyo kamanoko. Kok lay elok retak lidahnya kusik bau menyelasai karuah bau mempajania bau sailia jasa dia bau sautang sapi utang. Kabuki samo mendaki kalurah samo menurun tatangkui samo makan tanah tajelantang samo makan. Itunya somba dilalukan tu somba lalu salang kembali jak pangkatu nak kami donga buni dipinta bukit datu. Lah sampai itu. Sampai itu. Kato nan datang dari datu somba nan sampai bukit. Lah di gunung junteng kabik lah di sungai jalur. Ka padang mantan tanah tu karimbo ko karikai. Limbago duduk narapi di kujuo kato patama nanti juo ratu. Pakai sebab nanti tak. Ada dulu gitu. Aku kan menunggu ini
ini dong buku nak kamu gitu orang lama yang nak makan gini orang kok elok sama tatai kok buat sama sabiki kita tidak kita buang ni kalau dibuang banyak orang orang membau tengok sama kita bayar lagi sama kita ambil lah buat kena lagi sama kita tunjuk jalankan mana nang kini banyak orang Cindo gay untuk jadi kayu orang mengambil kita turun sama jawab Cindo lah Mati hati. Ambo tu. Ada pun tawala kato datuk tadi. Lah kami fokus penyakukan, lah kami kayokan itu kan panjau tadi. Talalai kami sakutiko talambe sabot lebo. Ampun ya maaf peminta. Nak isi rela. Sama kita pulang tu. Ada pun tambahkan dipersembahkan tumbuh serupa kini. Awal desa itu kata bana asada ulu tumbuh asani kata jadi Allah tentang Allah tentang diri semua lainnya tu ditapak tangan datu dapat pada waktu itu. Namun batolah tu kini dek ulu aja pu jantah kok japu ia lah tabau ku antayo nak sampai pada waktu itu kini naik rumah kan. Inyo nang ketik mudo mata rumo ko balu setahun jagung darah ko balu setahun kalawi sekali walung kaduni ko lalu ko taron cari bukan ko tasabi ina tunjukkan jalan di datuk kana mana lam amba kalau bukan baik kan baik itu kata datuk bona tu. Namun batolah tu kini pihak kami ini jemaah masyarakat ibu ya kan kami jalan kan kami amban lebuh kana baik kan kami tunjukkan mana sebab bala ada baik ko elok rotak lidahnya tu kursikan kami bau menyelesaikan keperluan kami bau pada ni ko elok rotak tangannya tu kurang tu kan kami bau kamu sentang tu kan kami bau kan tu jadi kunci bunyi yang kan menjadi anak kunci tu namun batolah tu kini tidak didirikan manakan tu ko kurang je tapak tangannya ni dulu kami tampang kan kami bau saya lihat semudit selalu tetapian manui pituar tu ya ko tatangkui sama makan ilaca ko tatajan tansan mau menunjai yo betulan akan betul kata datuk Bona tu. lembak nandari pada itu tantang didirikan manakan kita nambak katangguk luar di bingkai itu nambak katijang junan tak kau nak kati jom balu tu kalau ngarat tu tak hantar ku Allah mengadakan di luar janji Malay. Semua nyara kita pada Allah tu semua menyaru kita pada orang. Iyo diterima baik yo landa. Perhubungan anak orang kau sekian puluh bunyi kata poin. Allah kan senang hati dia tu. Lah sampai dah tu. Sampai. Katunan datang dari Datuk Somban sampai bokek kami nang kajadi sawi saponyo pihak yo katu kokini. Adat lembaga nang kita pakai sedundun agamu nang baikui pitaruh dari nabi kita imanat dari orang tu ampu taguanyo adat dengan sorak sangkui menyangkui kaduanyo kalau nyo sorak kadibacu bapohong bona ke dalam mati tapanca ka akabudi iman nang tagu kalandasan ikhlas ka amat di pabrik tagu adat nang bapakai jalan tarantang la diturik labuh nang golong la ditampu niek na nelok dari rumah pengonan nang baik dari kampung namun baatunya lagi ni tuan ditilik syariat katu ditimbang hakikat paham takilik cupak jugantang tabayang bari jebalabi nan cintu hati kami tu nan pintu karatu kana yo katu nan sadu tu de uji kami meminta de datu Allah menerima la senang suku di hati kami tu baik itu pulau sapoi Sampai datuk sampai tu jatuh nak datang dari datuk Samba nak sampai kopi kami dek Samba baulang-ulang tu dek salam bagi kopi padu patu kokin pihak didirikan manakan kami pulau tu kok menjalang tu ni nak jangan biar bibang yang jadi beri-beri padu patu kokin ini orang ketik muda mata pulau tu umur ko balu pulau setahun jagung darah pulau setepuk ini aku kurang pendapat pendek tu kok sampai dulu kok taranca pulau nyo dinamukan kok tasabut pulau nyo dinanda iyo nak batunjuk bajai pulau dia tu amban yo jalan tanah menang tunjuk yo nyo robo kana bayi sekian pun pun sampai di pulau berada lah sampai dia sampai kato nan datang dari Datuk Somban sampai bokek kami nang kajadi sawi saponyo pihak di katui kokini anak orang Padang merantang banang lalu dirantang di Parampik lalu di Patigo nan liah bianak tabang tu nan jena sajo ka kami cakau ujung penghabisan nang kami ambil hakikat salam nang kami ulang malanan ujung penghabisan kata Datuk
Adat dunia kan balik membalik tu syariat palun memalun lorong dia nak kemanakan datu. Ko tiba di rumah tenggo kami tu di inyo orang ketik mudong mata umur nanalun setahun jagung darah nambalun setampuk pinang. Ko tarang jadi nambukan ko tasabi inan tidak tunjuk ajari pulau lah dia tu. Kan bona itu kata tu. Namun batunya lekini tu nang kejadi sawi saponyo pihak di katu iko kini. Nan elok samu kita pakai itu namburu samu kita buang lah sesuai kita untuk menerima itu saja sepuluh tak. Sama menyerah kita perlu. Dong.